Fara'iḍ ttayammum. Llan lferḍ amezwaru d nniya. Nniya, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، لكل امرئ ما نوى." Imma rafɛ lḥadat al-asɣar neɣ lḥadat al-akbar. Imma lwuḍu al-asɣar neɣ lwuḍu al-akbar. Yezmer i win yettayemmem i lwuḍu-agi netta, lwuḍu amecṭuḥ. Imma yella win yella s lǧanaba, yella s lǧanaba, amek ara yexdem? Idden ccix, netta yella s lǧanaba, lefjer, ad iruḥ ad yessired aman isemmaḍen, ukan balak ur d-ikkir ara zik, ad t-ifat tẓallit, ɛadi, yettayemmem. Ha-tt-an, c'est une faveur, ruxṣa. إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Ṣafi, lferḍ amezwaru d nniya. Lferḍ wis sin, الصعيد الطيب. Nenna-d d aẓru, d ṛṛmel, d akal, ukada. Wis tlata, الضربة الأولى, tamezwarut. Wis ṛebɛa, مسح الوجه, d udem d amezwaru. Tis xemsa, مسح اليدين إلى الكوعين, alamma d da. Tagi d lferḍ. Akka. Ma yella alamma d da, ad tafeḍ yiwen akini kan alamma d da, المرفقين. Tagi d ssunna. Ma tebɣa ad tkemmleḍ alamma d da, ɛadi. Mi tmesḥeḍ akka dagi, kemmel-d alamma dagi. Hi ma yella d asemmiḍ, neɣ iḍyeq ulamek ad txedmeḍ, neɣ bnisba tilawin, matalan, ulamek ad tekkes akka, ad d-tekcef iman-is, ɛadi, dagi kan yekfi. C'est simple, kulci sahel. Alamma dagi d ssunna, alamma dagi d lferḍ, الكوعين إلى المرفقين, wagi d ssunna. Tigad-agi d مسح اليدين, tigad-agi d xems fara'iḍ.